السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب اللغة الفرنسية، أهلا بكم في قناة لا ليجوند. معكم ميسو محمد حراز. إن شاء الله النهاردة هناخد فوكابولير مفردات أو كلمات. هنتكلم النهاردة عن لو فيزاج الوجه. هنعرف لا ديفينيسيون دو فيزاج، تعريف الوجه، وهنعرف إيه هي لي فورم دو فيزاج، أشكال الوجه، ولي ممبر دو فيزاج، أعضاء الوجه. Que signifie le visage؟ يعني ايه وجه؟ قال لك le visage est la partie antérieure de la tête de l'être humain qui est appelée aussi face aux figures. Le visage est la partie antérieure de la tête de l'être humain appelée aussi face ou figure. الوجه هو الجزء الأمامي للرأس، هو الجزء الأمامي من رأس الإنسان، يسمى فس أو فيجور، والاتنين بمعنى وجه. طيب، il comprend، بيحتوي على إيه الوجه دوت؟ le front، الجبهة، les cheveux، الشعر، l'œil، العين، l'oreille، الأذن، le nez، الأنف، la joue، الخد، la bouche، الفم، le menton، الذقن. يبقى le visage est la partie antérieure de la tête de l'être humain, appelée aussi face aux figures. Il comprend le front, les cheveux, l'œil, l'oreille, le nez, la joue, la bouche et le menton. Alors, les formes du visage. تعالوا بينا نتعرف على أشكال الوجه. أول شكل معانا أوفال، هو الوجه البيضاوي، فيزاج أوفال، وجه بيضاوي. أو بلون، بيضاوي ولكن مسحوب لتحت شوية، بيضاوي طويل شوية. تالت شكل معانا كاري، مربع، الوجه مربع. ريكتونجل، وجه مستطيل. طيب، رون، مستدير، وجه مستدير. تريونجل، وجه مثلث في شكل مثلث. تريونجل انفرسي، مستطيل مقلوب، مثلث مقلوب. القاعدة بتاعته لفوق، الدماغ من فوق عريضة شوية، اسمه تريونجل انفرسي. واخر شكل وهو ديامون، في شكل ماسة او في شكل معين. طيب، بعد كده لوي، العين. اول جزء او اول عضو من اعضاء الوجه العين. Que signifie l'œil؟ C'est l'organe de la vision et du sens qui permet à un être vivant de capter la lumière pour ensuite l'analyser et interagir avec son environnement. هو جهاز الرؤية والإحساس اللي بيسمح للكائن الحي إنه يلتقط الضوء لكي يحلله ويتفاعل مع البيئة المحيطة به. Les formes de l'œil، أشكال الوجه، العين. أشكال العين: œil bridé، عين ضيقة. œil montant، عين ذات جفن مرتفع. œil tombant، عين بجفن ساقط. œil rond، عين مستديرة أو واسعة. œil aux paupières tombantes، هنا عين بجفن ساقط أوي، يعني ساقط عن الأوي تومبون. يبقى œil aux paupières tombantes، عين بجفن ساقط. œil en amande،
اللي هي عين اللوز، اللوزة، العين هنا شبه اللوزة كده، مسحوبة شوية كده، اسمها œil en amande. Le nez. Que signifie le nez? C'est la partie saillante du visage qui est entre le front et la bouche et qui est le siège de l'odorat. هي الجزء البارز من الوجه واللي بيقع ما بين الجبهة والفم. يبقى le nez entre le front et la bouche، تقع بين الجبهة والفم. et qui est le siège de l'odorat، وهي مركز حاسة الشم. يبقى كلمة odorat يعني حاسة الشم. les formes du nez، أشكال الأنف. le nez concave، الأنف المعكوف. le nez droit، أنف المستقيم. le nez en trompette، أنف البوق، أخد شكل آلة البوق وهي آلة موسيقية. le nez crochu، أنف المنقار، أخد شكل منقار الطيور. le nez crochu. le nez tordu، الأنف الملتوي. le nez nubien، الأنف النوبي. le nez grec، الأنف اليوناني. وآخر نوع le nez en forme d'arche، أنف المقوس أخد شكل القوس. يبقى le nez concave، le nez droit، le nez en trompette، le nez crochu، le nez tordu، le nez nubien، le nez grec، le nez en forme d'arche. la joue. la joue، الخد. que signifie la joue? C'est la partie latérale du visage qui est au-dessus de l'œil et s'étendant jusqu'au menton. C'est la partie latérale du visage qui est au-dessus. Que signifie la joue? C'est la partie latérale du visage qui est au-dessus de l'œil s'étendant jusqu'au menton. هي الجزء الجانبي من الوجه بيقع تحت العين ويمتد حتى الذقن. يبقى c'est la partie latérale du visage qui est au-dessus de l'œil s'étendant jusqu'au menton. les formes de la joue، أشكال الخد. joue pleine، joue pleine، خدود ممتلئة. joue creuse، joue creuse، خدود مجوفة. يبقى les formes de la joue، joue pleine et joue creuse. le front، يبقى رابع عضو من أعضاء الوجه le front، الجبهة. que signifie le front? C'est une partie du visage qui est comprise entre la racine des cheveux et les sourcils. C'est une partie du visage qui est comprise entre la racine des cheveux et les sourcils. هو جزء من الوجه بيقع بين خط الشعر والحواجب. يبقى هو الجزء اللي بيقع بين خط الشعر والحواجب. طيب. les formes du front، أشكال الجبهة. front large، front large، جبهة طويلة. petit front، petit front، جبهة قصيرة. front droit، جبهة مستقيمة. front courbé، front courbé، جبهة منحنية. front haute، جبهة عالية أو عالي الجبهة. front haute. front en forme de mont Fuji، جبهة في شكل جبل فوجي. في جبل اسمه جبل فوجي اخد شكل السهم ده، مقوس كده ومنحني، فسموه على اسمه front en forme de mont Fuji. front en forme de M، جبهة على شكل حرف الام.
كده نكون خلصنا من لو فرون. بعد كده les cheveux الشعر. Que signifie le cheveu? C'est le poil de la tête qui recouvre et protège la tête et le cuir chevelu. C'est le poil de la tête qui recouvre et protège la tête et le cuir chevelu. هو رأس الشعر اللي بيغطي وبيحمي الرأس، هو رأس هو شعر الرأس qui recouvre et protège بيغطي وبيحمي la tête et le cuir chevelu الرأس وفروة الشعر. Les formes du cheveu. Cheveux raides fins، شعر مصفف خفيف. Cheveux raides épais، شعر مصفف كثيف. إذن في cheveux raides fins وفي cheveux raides épais، شعر مصفف خفيف وشعر مصفف كثيف. ثالث نوع cheveux ondulés، شعر مموج، شعر أخذ شكل الموج. cheveux ondulés. cheveux bouclés، cheveux bouclés الشعر المجعد، ولكن اللي هو اصلا مش مجعد ولكن بيعملوه، يعني معمول مجعد معمول، اسمه بوكلي. طيب في cheveux crébus. crébus ده بقى الشعر المجعد بطبيعته، يعني هو اصلا بطبيعته مجعد. يبقى في مجعد معمول cheveux bouclés، المجعد بطبيعته اسمه cheveux crépus.